I'm on the outside. I da ste ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu igrat ćemo Battlefield 1. Da, 1. Nastava. Ne, isto nije nastavak. Radi se svakako o Prvom svjetskom ratu, idemo u campaign i vidimo se tamo. Da, evo nas. Ljudi ovdje. Trebao sam samo da napravim par manjih podešavanja i evo nas u igri. Stvarno to mi prezentuju. Kako dobra muzika. Dobro jutro, baki. Idemo. Ovi se sad probudio, ne zna gdje je. Ovo je Prvi svjetski rat. Sad rage-aj, brate. Okej, znam. Oh. We're surrounded! We have to hold this line! Ja, i rovovski ratovi, ovo, to smo mi učili ove godine iz istorije. Mislim da... Gdje su? Ja ne vidim ništa. Gdje ste se? Kako je? Ovo naš? Nije. Gdje si pošao? Event diamante. Ajde. Fuck, bomba. Eksplodiraju? Sad da nestane municije. Ti mater. Nije, dobro, nije mislio jeste. To ne tako mislio. Jeste. Jebem ti mater. Gdje da nađem municiju? Jebem ti mater. Pa gdje da stojim, mamu? Dobro, sad pokušat ću da... A ne, izvini, ovo je moj. Ovo je moj isto. Pa, držim se, jebote, teško je. Ubio me, ne kapiram foru. We came from all over the world. So many of us thinking this war would be our rite of passage, our great adventure.
Let me tell you, it was no adventure. Sam ja trebao da... Šta sam ja trebao da... Dobro, to je bilo očekivano van. Nestalo mi je amunicije i sve. Pa ajde, roknuo sam. Mislim sad počinje story. Ok, idemo momci, idemo. Nisam ih provalio da oni nisu moji, koji kurac. Ovo je moj, ni... Što da napravim malo veće to provalio? Ajde, napuni ga. Pa u glavu ga pucam. Pa crkni više majine. Pa šta je ovo? Gdje trebam da idem? New killing machines, like the tank, changed the shape of the war overnight. Luckily, they were mostly on our side. Mostly. Da, kad bi bili na njihovoj strani tenkovi, onda je bilo sjajno. The charger overrun. We need to push through. PTI is counting on us. Ovdje ne piše da su plavi. Njih mogu da uzem. Jebote, jebem li ti. Ne slušam. I ja. Šta su trenches? Aha, evo mašina. Ajde, pa beži! Beži mi sa radara. Tačnije sa vizira. Majmune Nemačka. Nemam ništa protiv Nemaca, nego samo ovako pričaš da je svjetski rat. Koliko je vojnika bi pomoglo tako. Mogu da verujem, i srpskih, i njihovih sa svih strana, kako se završilo nikako. Glupo se završilo, mislim, sve se završilo na našoj strani rat, ali koliko je bilo žrtava. To je nevjerovatno. To je njega su ranije zvali, ne znam da li ste čuli, Veliki rat. Eto, lekcije iz istorije u 4. kanalu. Left, to je ova. Ovo treba da šutim. Kako čudno da ovdje izgleda sve. Stay focused, men! Push on, damn it! We're almost through! Fire at anything that moves! Što znači anything that moves? Šans. We're gonna make it! Hoćemo. Što je sve? Richard Foster. Jebote koliko ljudi sam. Instead of adventure, we found fear. And in war, the only true equalizer is death. Ja, ovo je sad onaj rovovski rat. Ovo je rovovski rat, mislim, 100%. Ću ući u svog.
I u ovom tijelu su. Tako je. Samo slijedi. Igrao sam ja jednu igricu isto u Prvom svjetskom ratu, sjećam se ovog oružja baš za PSP mali. Sjećam se, nisam mogu da pređem jedan nivo, onda mi je drugo prešao, dolazio kod mene, dolazio kod mene, mi smo igrali to po cijel dan i jedno smo prešli. Fuck, sad se povlači. Povlači liniju fronta. Crkva. Jedan. Kod je ovaj... liči mnogo na Darth Vadera. Pa ozbiljno, pogledaj. Jebote, kako sam što živi. Jel ovo je lik s kojim treba? Au. Jebote, što ja trebam da radim? Možda sam konačno ni pravi. They push. We push. Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the clouds. And a world beyond the war glimmers. Tako je. Just out of reach. The war is the world, and the world is the war. But behind every gun sight is a human being. We are those people. We are the jaded, and we are the naive. We are the honorable and the criminal. We are the bound for legend and the lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories. Brate, sve je istina što je rekao. Sve je istina. Da, inače ja jedem sam. Neki kolač. As the old empires struggled to assert themselves, the entire world was caught in an inevitable cataclysm.